Madu Probaflex merupakan sebuah formulasi obat herbal tradisional yang diracik khusus untuk membantu menjaga dan meningkatkan kesehatan sistem pernafasan manusia. Di antara khasiat dan manfaat produk ini antara lain membantu meredakan flek dan batuk menahun, membantu meredakan dahak, membantu proses pengobatan sinusitis, membantu meredakan asma, TBC, dan bronkitis, meningkatkan sistem kekebalan tubuh, meningkatkan nafsu makan. Madu Probaflex mengobati bukan batuk biasa. Dapatkan Madu Probaflex di toko herbal terdekat atau hubungi tim marketing kami.